Koria rero gati y'abare kore ensemo eyio bakoragwa na Clifford Gisairo nigo batebirie buna nenchera eyemo yokonyara gosira ebirengo bie chisemi ase ekaunti ya Nyamira ase ebunge eyio ya Kitutu Masaba. Nigo chingaki echio aborire buna chibasari chinyare kobwatokwa gochia ase chinka chiria chitari kwenyarera gose chinka chintaka nabo bagochikorigia mono na konyara korwa obokonyi ase okonyara gosira amang'ana arengete amasomo ase ebunge eyio ya Kitutu Masaba. 81. 10,881,000 will be given to form 3 students of Kitutu Masaba. Form 4 watoto 3984, 3984, hiyo ni milioni 11,952, 11,952,000 inaenda kwa form 4. Watoto wa secondary form 3 and 4, kila mtoto nimempa shilingi 3,000. Every child gets 3000 shillings. Kwa hivyo secondary tumesema university and colleges have gotten 29,198,000, milioni 29,198 for university and colleges. For secondary school wamepata milioni 22,833, 22,833,000. So you can see kwa hii secondary 22